Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Hirhiri ahavar Mensing Terang arong along Phaikuni niphai 28 arni anerlo porphai 11 apor BJP arat chari armu kachepa-okdun amei along methang methang asong pen che-osi bang 100 sose arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon arat chari asong along ake-ongdung arat atum BJP along chepa-okdun tanglo. AAP, APHLC, Congress methang methang asong along ning kachethe kave ajoine pen kadokave bang 106 sose arat atum BJP rat chari asong along ke-ongdung arat pen chepa-okdunlo. Laso ahut man pen kedo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang meipi along lamthe kejaipon lake ning isi dora kedamtang ASDC asong Karbi Anglong District Sorkar kechari ahut party kepathe amen pen hem isi kachetheng, hem rit me kachekai ahut ason ke damtanglo damtanglo, non akai ning kangsam ning karong ning isi pen dora akimi anat le klem cherap seroi nangpo pusi lamthe jaipon. Pini dak Nilip MAC constituency non Hirhiri dak Mensing Rongphar arong kepathu aklam along pini pen ke Nilip constituency angkang along betai throksi lo. APHLC, Congress lapen ASDC a-political party atum che-osi BJP a-party mate Team Karbi Anglong along klem rappet nang pu kedeng karcho. Laso pini pen betai throksi lo, ningkan isi angbong. Laso pini betai throksi kechok ladak Mensing Rongphar arong. Ladak kepathu aklam along bang 106 abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress lapen ASDC lapen abang party laso political pen che-o pen pini BJP party along mate Team Karbi Anglong. Lapen prapjin pen Mensing Terang arong arlo kacheleng atovar interlocking atovar contractor mesen aphan arpu pipo paklempo. Lapen Nilip ahavar along Koilamati pen Upper Daigram Hangcherop atovar ta prapjin pen selampo. Lapen Nilip along ason ason kachingthur avarsai kipipon thuji aphan sai dengpon thupo pusi pherangke athengno lamthe jaipon thu. Betai throksi lo, APHLC lapen Congress a-party pen che-o pen BJP a-party along nangchepangdun pini pen hong throksi lo. Lapen dak det kali Karbi Anglong along tina constituency ta mesi constituency along betai throksi, betai nerkep, betai sirkep, lasonsi non an ke nelitum dambomlo, lapen along tin nanghang vang nangji, nang nanghang dam nangkok, rat si kethe, nelitum CEM, EM, MAC, MLA le kethe kali, MP le kethe kali, kethe rat si kethe, lasi nang nanghanglo pulote nohok ta dampo, Team Karbi Anglong. Lasi rat aphan pherepik, rat nanghanglo dampo. Rat atum bang ahirjume nangpilo Team Karbi Anglong along nangcherap dunji, Team Karbi Anglong si nangji pusi. Pini dak neli constituency dak Hirhiri, dak Mensing Rongphar arong kepathu aklam along dak bang 106 abangphu bangphi APHLC, Congress, ASDC, abang party che-osi BJP party. Laso ahut Nilip MAC Pabitra Rongpi, Lunsepo Samson Ingti, MAC Kadom Terangpi, MAC Phengpiga Rengma, BJP East Karbi Anglong District Committee amaiphu Roland Killing, Nilip along rat asai klembangphu Jiren Ingti lapen ongdung kadokave bang 200 sose arat labangso amei along chetongdun. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News.